Exodus chapter 33. Exodus chapter 33. Exodus. Bani bamjonga le kwi-New Testament, Old Testament, Exodus. Oh, Spirit of Life. Because ubavila abafana sisamukela abebehamba pha bencoma ezitombi exesha baziphuma pha bathi zinhleke ezitombi ngeke ngibone umuntu ongakholwayo enje ngeke abe nje umuntu ongakholwayo ngoba ngixeshana insini. Hallelujah. Hallelujah. Sibahle masiziqhokeleni izandla ziqhokeleni izandla. Hallelujah. Sihlanjwe ngegazi. Amen. So ndithanda ukutsho bona bathi hayi ngeke umbone umuntu ongakholwayo enje enhle kanje. Hallelujah. Akho nto nithambisa iiklere ezithanjiswa abantu bonke neekhamfa ezithanjiswa ngabantu bonke. Amen. Kodwa bona kukhona obubuhle ababubonayo obungafumanekiyo ngenye into ingeleli igazi lika Yesu. Hallelujah. Okay, Exodus chapter 33 verse 13 to 16. Zoba mfutshane kwenza lesikhalo siyamsiphumula siphinde sithatha amandla okuzovala imvuselelo mana xa seqoleni kwakho yithi kuzakwaziwa makafunde ofunda. Ngoko ukuba undibabale khawundazise indlela yakho ukuze ndikwazi ukuze undibabale ukhumbule ukuba oluhlanga lungabantu bakho. Wathi ubuso bam bohamba nawe ndikunike ukuphumla. Wathi kuye ukuba ubuso bakho abuhambi nathi musa ukusinyusa simke apha. Kuya kwaziwe ngantoni nakhona ukuba undibabale mna nabantu bakho. Akungokuthi na uhambe nathi sibaluleke thina mna nabantu bakho ebantwini bonke abaphezu komhlaba. So to Moses into abazobaluleka ngayo yintoni? Ububukho bukaThixo. Akekho phethe English afunde verse 14. Phethe English afunde verse 14 yedwa. And he said, my presence shall go with thee. My presence. Ubukho bam buzawuhamba kunye nawe. And I will give thee rest. Ndikunike ntoni? Ukuphumla. Okay, Samuel yokuqala chapter 4 verse 14 ukuya ku 18. Samuel wokuqala chapter 4 verse 14 ukuya ku 18. Samuel wokuqala chapter 4 verse 14 ukuya. Kwaliva uEli ilizwi lesililo. Wathi lelani na elilizwi lale. Alright ma, ngicale ngithethe kuqala sophinde siyifunde ke lena. Hallelujah. Alright, ndifuna sithethe ngendaba yobukho bukaThixo. Hallelujah. Amen. Ngoba uThixo kudala wahamba nomuntu. Ehamba ngendlela ehamba nomuntu. Hallelujah. Xa sizoqala ke pha kuIsrael kwakukhona ityeya sisekhona. Amen. Yayithi ityeya xa ingekho babe noThixo ongekhoyo. Hallelujah.
ityeya kwaSirayeli yiyona nto ibibaluleke kakhulu ngoba inguThixo okhona, inguThixo ophakathi kwabo. Hallelujah. Ibithi ityeya xa ingekho phakathi kwabo boyiswe lutshaba, ngoba ukungabikho kwetyeya kuthi akukho Thixo. Hallelujah. Ityeya yinto ibigcina ubukho bukaThixo, ngoba kukhona amatye phaya awayekhona kulaa tyeya la ayenemithetho. Kutheni sele kukhona amatye anemithetho nje? uThixo kuSirayeli wafuna ukuba abe ngukumkani kubo, bazokhalela owayehamba nabo Samuel. Banphazama bazokhalela kuSamuel, bathi Samuel, sinike ikumkani ukuze nathi sifane neentlanga ezi. Wayokhalaza uSamuel kuThixo, uthi abantu bathi bafuna ikumkani. Uthi uThixo kuSamuel, hayi, aba bantu abachasanga wena, bachase mna ndinguThixo, abafuni ukuba ndibe ngukumkani kubo. So uThixo wayezoba yikumkani kwisizwe sakwaSirayeli, kodwa uThixo wangakwazi uba abe yiking kubo abalawule. Wakhetha uThixo ukuzikhuphela ematyeni amabili. Ukuze aya matye asetyeyeni abe bubukho bukaThixo phakathi kwabo. Hallelujah. Okay, asifunde. Waliva uEli ilizwi lesililo, wathi lelani na eli lizwi lale ntlokomo. Indoda leyo yakhawuleza yeza yamxelela uEli. Ke kaloku uEli ebeminyaka 98 ezelwe, amehlo akhe enorhatyazo engenakubona. Yathi indoda leyo kuEli, so kukhona le ndoda ephuma empini, uSirayeli besilwa, uEli seyindoda endala, uhlele emakhaya, so imphathela iindaba ezithile ngento eyenzekileyo empini. Ndingulo uvela emkhosini mna, yeah, ndisabe emkhosini namhlanje. uthi ndibalekile emkhosini ndisuka khona. Wathi yena, kuhle ntoni na nyana wam? Uyambuza uEli uba kuhle ntoni na nyana wam? Waphendula umbiki wathi, asabile amaSirayeli phambi kwamaFilisti. Uthi amaSirayeli abalekile, ebaleka ntoni? AmaFilisti. Kananjalo babulewe kakhulu abantu. Uthi ke ngoku abantu batheni? Babulewe phakulampi. Kananjalo onyana bakho bobabini bafile. Onyana bakho Eli ezibangithetha nawe bafile. Ofeni noPinehasi ityeya kaThixo ithinjiwe. Ityeya kaThixo ithinjiwe. Kwathi ukukhanya ityeya kaThixo wawa esihlalweni sakhe. Funda kakuhle. Kwathi akukhankanya ityeya kaThixo, Lo ophethe indaba wathi esokukhankanya ityeya kaThixo ba ihambile, wawa esihlalweni sakhe. wawa uEli wahlala esitulweni, wawa phansi ngenxa yokuthuka. Eqethuka ngomva ngaseqaleni kwesango. Wawa ngomva. Waphuka ilungu lentamo. Wophuka intamo, ilungu lentamo, wafa. Ngokuba indoda leyo ibiselilixhego inzima. Uqalele kuverse 17 no-18. Waphendula umbiki wathi, asabile amaSirayeli phambi kwamaFilisti. Izinto ezehlileyo pha. Uthe amaSirayeli abalekile, ayengothusa lo nto uEli.
ayamkhathaza. Kananjalo babulewe kakhulu abantu. Abantu babulewe, ayamkhathaza lo nto. Kananjalo onyana bakho bobabini bafile. Onyana bakho bafile, kodwa Eli ayamkhathaza lo nto. Ofeni noBhinehase. Ityeya kaThixo ithinjiwe. Sisuleqa sizidibanisa sidibananga. Aba bantu babini netyeya. Kwathi akukhankanya ityeya kaThixo wawa esihlalweni sakhe. Bathi iBhayibhile ithi wathi zikhona zikhankanyile. Masithini azikhankanyileyo zikhona, kodwa zitheni azimenzanga nto. Kodwa kuthiwa kwathi esokukhankanya ityeya kaThixo yaqala apho yakufunda. Yaqala apho ke ngoku inkathazo. Haleluya. Ukufa konyana bakhe zange kumhluphe nganto. Haleluya. Kodwa kwathiwa kusothiwa ityeya kaThixo ithathiwe. Waqonda uba akungekho uThixo kuphele yonke into. Haleluya. Ngokuyazazi uba abanyana nabo iforce nguThixo. As long uThixo ekhona onyana nisazoba nabo. So ayihluphi nganto into ngabikho konyana bami. Kodwa kwathiwa Hallelujah. Hallelujah. Makhelwane akho ithi kuzawaziwa uYesu inkosi. Hallelujah. Amen. So zange aphazamiseke uEli kwezi zinto ezibalwayo ezehlileyo ezimbi. Kodwa into eyamphazamisayo kukuthiwa ityeya ithathiwe. Hallelujah. Ngoba ityeya yayixela ubukho bukaThixo. Xa ekhona uThixo kuzawulunga noba izinto zonakele. So ityeya kaThixo yayigila imimangaliso kwi-Old Testament. Yilena yathi iphethwe ngaba beyiphethe bezowela umfula iJordan. Xa beqala bebekunyawo umfula wavuleka. Uvulwa ngenxa yento bayithweleyo, ityeya ethethe ubukho bukaThixo. Hallelujah. So thina ke singabantu bobukho bukaThixo. Kwi-Old Testament ubukho bukaThixo ibingamatye asetyeyeni. Hallelujah. Kodwa kweli xesha lethu ubukho bukaThixo abukho setyeyeni, thina sizityeya. Hallelujah. Ngoba kwi-Old Testament uThixo ubengekho kubo, kodwa babejonga ityeya. Xa bebona ityeya baqiniseke ukuba uThixo ukhona phakathi kwethu. Hallelujah. Kwazofika uYesu ehamba nabafundi bakhe. Xa bebona uYesu bebeqiniseka uba uThixo ukhona phakathi kwethu. Ngoba uthi uYesu ondibonileyo mna umbonile ubawo. Uthi mna nobawo sibanye. So xa ukhona uYesu kukhona uThixo. Sisekhona. Vele koko uYesu wahamba. Xa ehamba ke ngokuYesu uthi andinishiyi nedwa, andizunishiya nizinkedana. Uyeza ummeli, uMoya oyiNgcwele. So uMoya oyiNgcwele ububukho bukaThixo kuthi. Xa unoMoya oyiNgcwele unoThixo okhona. Kuthiwa uzawuhlala nani kude kube ngunaphakade. uMoya oyiNgcwele simfanisa newindi lephutla apha phandle. Akaphumi engena. Siyamba sonke. Xa ubona mhlawumbe abantu bekhala besiwa phansi besithini kusenzeka yonke lanto, akukho Moya oyiNgcwele oqhuzuka phezulu ehle ezikuwe. uMoya oyiNgcwele ungaphakathi kwakho. Xa esebenza usebenza with ngaphakathi kwakho, not ngaphandle.
Cha zi-angels ziyenza kube khona izinto ezivakala ngaphandle ngoba zikhona xa sikhonza. Hallelujah. Zizwe ezingaphandle zikho ngaphakathi kwakho. Ngumoya engcwele ongaphakathi kwakho. And uthe uYesu soze anishiye. Khange abale uba xa nithenensi into ethi kuzonishiya. Uthe soze anishiye. Umoya engcwele xa usindisiwe akahambi kuwe. Noba uva kanjani na akazo feelings unguye. Noba ungenzi into ekuthiwa yenziwe ngumzali wakho akazukushiya ngenxa yaloo nto. Sufanisa iministry kaMoya engcwele ye-Old Testament neministry kaMoya engcwele ye-New Testament. Uthi uDavide xa ithandaza ungamsusi umoya engcwele wakho kum ngoba wayimane esuso kwi-Old Testament, kodwa kwi-New Testament kuthiwa uzawuhlala nani kude kube ngunaphakade. So umoya engcwele ububukho bukaThixo. Ngomthetha ulapha kuwo. Amen. Uba wena uyasibona yazi uThixo ukhona. Hallelujah. Uba ukwazi space ngoba kukhona wena ububukho bukaThixo kwispace okuso le ndawo inguThixo ukhona. Hallelujah. So yiba bold, fikela ukuzazi uba wena uyityeya, wena uyindawo yokuhlaliwa nguThixo. Ngoba kwi-Old Testament uThixo ubehlala ngasetempileni, itempile yokhiwe ngezandla. Kweli xesha lethu uthi mandihlali endlini eyokhiwe ngezandla, kodwa ndihlala endlini engokhiwanga ngezandla. Umzimba wakho lowo. Ngoba kuthiwa nina ndiyitempile, umoya engcwele ahlala kuyo. Sizitempile. Ububukho bukaThixo. Umthwele uThixo akekho zulu ukuwe ngoba umoya engcwele ububukho bakhe. Akabonakali ngelihlo lenyama, akayomizwa, akazi feelings. Noma ukhutshwe ngumntwana ngeke nto eshuva kakubi enhliziyweni, akakuko ukuva kakubi, unguye umoya engcwele ukhona. Akayomizwa, akayiyo le nto uva kakubi xa usiva kakubi, yena ukhona unguye akatshintshi. Hallelujah. So singabantu bobukho bukaThixo. Simthwele uThixo ukuthi sema sonke izinto xa uzibona namhlanje zingekahlangani empilweni yakho, fana noEli, sukothuka, sutatazela, vuyela lento lapha kuwe. Ithi zifana zangathi ziyapatyalaka, kodwa kukhona ubukho bukaThixo. Ngoba lo Thixo ndimthweleyo uthiwa zonke izinto zabakho ngaye, engekho yena akukho nto ithe yabakho. As long ubukho bukaThixo bukunye nami, izinto zizawulunga, ezingahlanganiyo zizawuhlangana ngoba uThixo ukhona. Fana noEli, masifane noEli. Kuthiwa onyana bakhe bafile, zangakhale, zangothuka. Kuthiwa kodwa kwathi kusokhankanywa ityeya wothuka. Hallelujah. uThixo simthwele, masiyazi loo nto. Uthi uDavide noba ndihambe emfuleni othixo zokufa andiyiko yikanto ngobona wena. Akoyiki into ngoba usho ngento ekuye. Nakho uDavide yayingekho kuye, uthi ngokubunam wena ngoba wayengenaThixo kuye. Thina beNew Testament ukuthi akahambi phezu kwethu, ukuthi asimboni ehlele ebhokisini, ukuthi sisibhokisi. Mna andithwalanga tyeya, mna ndiyityeya.
ngoba ityeya yayinobukho bukaThixo ngaphakathi kuyo. So andithwalanga nto mna eyayinoThixo, ndithwele uThixo uqobo, so ndiyityeya mna. Andoyiki kudliswa, andoyiki ingozi endleleni, ngoba ndingumntu wobukho bukaThixo. So xa kukhona mna eteksini noba ibizowa ayizowa, ngoba ndinobukho bukaThixo. Nangoku imoto asisikeleli imoto. Into endeda imoto engayisikeleli kungoba imoto yimoto. Makusikelele wena tata wam xa uthenga imoto. Hallelujah. Ngoba le uba sisikelela le moto ivene emhlophe iToyota ozoyithenga ndiyakunika tata iToyota emhlophe. Hallelujah. Uba sisikelela yona le moto ndiyamnika nyama uzawuhlala. Hallelujah. Uba sisikelela imoto tata, ngenye imini uvele uyishiye uyongena eteksini, kutsho ukuthi awukho safe ngoba kusikelelwe imoto. Namhlanje uhambi nayo, kanti uba wena ungena eteksini, makuthi noba kukhona umuntu obesenzela uyelenqe ekule teksi, makavuye lowo muntu, ngoba kufika umuntu osikelelweyo, kufika umuntu onobukho bukaThixo. Manje ukusikelele iringi, ayisoze ndiyenze into yokusikelela iringi. Sikelela umuntu. Ekhona enye couple asikhonzi naye yeza kum. Besimanje sikelela iringi nabaxayenti andizuzisikelela. Iringi lucingo luhlala apha emnweni, lungalahleka nokulahleka. Hallelujah. Mina ndizosikelela nina. Iringi ayenzi kwanto, ayithethi, ihleli nje emnweni. Xa ikutyebula uyakwazi nokuyikhupha. Mina ndizosikelela wena ukuze izinto zenza ngezandla zakho zilunge, izinto zithetha ngomlomo wakho zilunge. Hallelujah. So singabantu bobukho bukaThixo, siyaba sonke. So yithi nobukho esiphi space ungoyiki into. Mabathi abantu xa besothuka wena ungothuki. Sukothuswa ziziganeko, izinto zibona ngaphandle. Amehlo akho wasuse kwiziganeko, kodwa ujonga isiganeko esenzekayo ngoba wafikelwa nguMoya oyiNgcwele. So jonga uMoya oyiNgcwele okuwo, sujonga izinto. Siyamba sonke. So sujonga izothuso ezikhona, kuthiwe nasi isifo, naku unqabe imisebenzi, naku ilizwe lijonga kwecala ilizwe. Sujonga kwezo zinto, sijonga into yiyo. Suthi imisebenzi ayikho, yithikho. Qha ndikaqasha kodwa wami ukhona umsebenzi. Imoto ndinayo. Suthethe ilanguage yelizwe, ngoba ilizwe alinaThixo, kuwe onoThixo. Sulinganisa omnye umuntu, sulinganisa ukukholwa, ukuthetha okungenako ukukholwa okuphuma kuNdoko. Yiba nokuthetha kwakho. Sukopa kuNdoko, mhlawumbi uweek elukholweni. Thetha lento yiyo. Siyaba sonke. So ungumntu wobukho bukaThixo. Makathi umuntu nobesobika ingxaki yakho, uqhongose nje uthi wazobika ingxaki yakhe lo muntu kum, ufike endaweni right. Ngoba mna ndingumntu wobukho bukaThixo. Eze kum nje izawulunga lento yakhe, ngoba xa ithethe nam uthethe noThixo, ngoba apha kum kukho uThixo. Amen. Lungisa ingqondo yakho ziqonde kanjalo ukuze ikusebenzele lento ndiyitsho. Nangoku ezivele ezipheleleyo okanye kule nyanga ephelileyo sifonelwa yintombi ethu phofu uthetha noba uchargisa ngoWhatsApp, uthe uba mlahle i-20,000 uyilahle ngecawa. UNgolwesithathu sihleli phaya emalanga endlini, ndithi 20,000. Ndithi hayi ngema ndithatha ifowuni ndimfowunele, uthe tata ndilahle i-20,000 beyitransfera ngecawa. Ngizange hayi ngaloo cawa enkonzweni phaya emzalwane. Ndithi hayi ayizokwenzeka, sizothandaza izobuya. Ndadrop ifowuni. Kwakungo-7
late. Wathi ngekapheli ne-30 minutes. Wabhala uTata uChachisa. Ne-10 tata. Bangapheli ne-10 minutes. Wafonela mna wathi, "Yi, ndathi ndisethetha nani? Nansi ingene 20,000." Iakhawunti yami. Zange sithandaze, zange sikhalime uSathane, kodwa sathi izobuya. Ngokutsho nje kanjalo, vele ngokusancokola, sathi sisancokola. Wabebhala uba uChachisa kuWhatsApp wabendifonela ukuthi, "Hey, ingenile 20,000." Hallelujah. Abesithi naseyincamile ngoba yenzele ngecawe namhlanje kungoLwesithathu eMalanga. Yo, Jesus. Yabuya. Hallelujah. Ayiyontsumile nto ngiyithetha. Hallelujah. Hallelujah. Wayitransferela utata omncinci wakhe osegoli. Hallelujah. So singabantu bobukho bukaThixo. Sibethi isifuba. Uqiniseke ngebali lakho, sazi yeyiseka bubukho bukaThixo bukuwe. Uba weyisekanga uzothi ngokuThixo kuwe ubukho bakhe bungakusebenzeli ngoba awazi awuqinisekanga okanye ngokuthe utata uthethe ngokholo utata. So lento isebenza ngantoni? Ngokholo. Bekuthethwa ngokholo phezulu. Ngoba ndithe uThixo akazo feelings, akayomizwa, hamba naye ngokholo. NjengoEnoch. uEnoch kuthiwa wahamba noThixo wathathwa. Wayehamba noThixo ngokholo. Kwangekho Thixo ambonayo phambi kwakhe. Wahamba naye ngokholo. Uba apho ndikhona ndinguEnoch, uThixo ukhona. So sihamba noThixo ngokholo. Cela secaleni wakho yithi mna undijongile nje. Ndisisithwala Thixo. Ndiyityeya. uThixo ulapha kum. Xa ndiphuma apha ententeni ndizophuma noThixo. Xa ndingena ententeni ndingena noThixo. Akahlali ententeni, uhlala apha kum. Hallelujah. Mna xa ndisize enkonzweni mna andizanga kuThixo, ndize kuni noThixo. Andithini wrong mna xa ndisithi ndize kuThixo. Mna xa ndithanda ndingahlala pha endlini athethe nam uThixo, ndim-enjoye pha endlini. Xa ndisiza naye ndingena pha ndiza kuni, ndizohlangana nani ukuze sincokolelane ngoThixo, simdumise uThixo sisonke. Mna ndihamba naye, naxa ndiphuma apha emnyango ndizophuma naye. Xa ndibuye emalanga andizanga kuye ngoba akekho lapho, ndiza ndimthwele. Xa uthetha through uThixo kuwe, ndikumamele ndive uThixo kuwe. Naxa ndithetha uve uThixo kuwe. Uhlanganyele thina sobabili. Nangokuba ningathi anizi apha ngeke ndizi, ngoba ndizanga kuThixo ndize kuni. Andithi xa kuthiwa enkonzweni kuthiwa hayi namhlanje akuzukhonza abantu abayi, akathi hayi nazoya ngoba uThixo pha. Kuzohlanganyelana thina, sihlanganyelana egameni lalo Thixo kuthi, asiyanga kuye. Yena ulapha kuwe. Cha sizohlanganyelana ngoThixo okuthi mnye kodwa wazohlula waba kuthi sonke. Amen. Hallelujah. So simthwele uThixo. Yeyiseka yilonto. Uba kwispace okuso xa kukhona wena kukhona uThixo kuloo ndawo. Ndiyayithanda le nto kuthiwa ama-declarations. Amen. Mani uyithetha loo nto. Luthethe ukholo lwakho yiba sisidenge. Uthi noba ungena phaa eshop etawuni, hey ukhona uThixo apha kule shop. Hey ukhona uThixo apha. Hallelujah. Ngoba kungene wena kuloo shop kukhona uThixo. Amen. Jesus. Hallelujah. Kukhona ntoni? Kukhona uThixo ngoba kukhona wena ulapha ku. So kwindawo ekuthiwa inobumnyama suyoyika wena ngoba laa ndawo into edala uba kuthiwe inobumnyama kungoba ayina light. So kuthiwa wena ke ulikhanyiselo lohlabathi ngoba unoThixo kuwe. So xa ubumnyama bukhona
ithetha ukuthi lonto ukukhanya akukho. So xa kufika ukukhanya automatically kumnyama. So indawo emnyama kuthiwa la ndawo iqalile le inamadimoni suyibaleka ngoba into edala uba ixake la ndawo akukho light. Xa kufika wena ke ngokufika ntoni? Ilight. Ilight yake yabo ikumnyama. Utheni ngamagwala nje? Asibabalisa lapha sizofungola. Bendiqhalekile phezulu. Ngithi mama wami bendixovele amadombolo indawo athanda amadombolo. Qhalekile phasi ngoba isilele kade kakhulu. Inhliziyo yami le iva kamnandi. Angishayele amadombolo mama. Hallelujah. Hallelujah. Sibabalisele iziganeko zakazenzeka. Uba uchachisa wathi salele abona isiphonje siphakama sihambe emoyeni. Sipha irufini wahleka esabuyele ezantsi. Hallelujah. Uthi zangakhwaza ufaya akhali ngwavule wahleka. Hallelujah. Ngamqala ukutsalwa ngelenze. Ukujongisa ezantsi. Yenze lonto ngipha ndandifastile phakathathu nama. Emnceba ndisalele. Yabona imilenze. Tsalo ngemilenze nje phezulu qala kuyophunywa nami erofini nje ngezantsi. Hallelujah. Lo ukathatha usenzeka lonto. Hallelujah. Hallelujah. Ezo zinto azisothusi. Hallelujah. Andivuke ndikhalime nokhalimo ndithi fire. Hallelujah. Ndiyazi ba andithwebuleki. Angazama ozamayo. Ewe hayi bazama. Hallelujah. Bake banizama ngenye imini omnye wafika wamaphetla enhloko yebhedi. Angilayita ngefoni. Ngabethetha omnye siba wangubani lothetha. Uqonda ndizipholele ngilele ndimjongile qha ndimbambani. Balapha endlini ngaphakathi. Qhaza ndikwazi ukuthatheka. Beqhuba iphuma nje basithi bawuchachisa nabe iqhuba ukuphuma ngezozama ukundithatha. Sahleka sasithanda zokuthandaza. Hallelujah. Babuye kwade insuku zayi2 zilandelela. Hallelujah. Ngiyeka ayithathekile trip. Hallelujah.